Beautiful, splendorous light of the world, my soul is sick with love. God, please heal by bathe us in your serene light, that we shall all be strengthened and healed, and let us to be your servant forever. We turn on the following page 11 to Lechu Neranena, and we go through 7 Psalms, taking us through the 7 days of the week and allowing us to celebrate Shabbat together. Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai, Naria, Naria, Letzoi Nafana Betoda, Naria, Naria, Letzoi Bizmirot Naria Lo, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai, Naria, Naria, Letzoi Shenu, Nekadma Fana Betoda, Naria, Naria, Letzoi Shenu, Bizmirot Naria Lo, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Lechu Neranena, Ladonai. Ki Agadol Lemelech Kol Elohim Asher B'Yado Yaren. Ki Eloheinu Anachnu Reitov Etzon Yado Eloheinu. Arbaim Shana Akut Betor Va'omar Am Toeh Levavhem V'hem Lo Yadu Derachai Asher Nishbati B'Api Im Yidavun Elenuchati. We'll sing together on 13 and 14. Shiru Ladonai Shir Chadash, Shiru Ladonai Kol Haaretz, Shiru Ladonai Baruch Shemo, Basu Miyom Le'yom Yeshuato, Saver V'Goyim Kevodo, B'chol Ha'amim Niflotav, Ki Gadol Adonai, Umlal Me'od, Norahu, Al Kol Elohim Ayay, Ki Kol Elohei Ha'amim Elilim, Va'adonai Shamayim Hasa, Od V'Hadar Lefana, Od V'Tiferet B'Mikdasho, Havul Adonai Mishpechot Amim, Havul Adonai Kavod Va'oz, Havul Adonai Kevod Shemo, Zeu Mincha Uvo Lechatzrotav Ayay, Shtachavu L'Adonai V'Harat Kodesh, Ilu Mipanav Kol Haaretz, Imru V'Goyim Adonai Malach, Avti Kontei V'Vahatimot, Yadinamim B'mei Sharim, Yismechu Hashamayim B'Tagil Haaretz, Yiramayam,
עננו כל הצייר לפני אדוני כי בא לשפוט הארץ ישפוט תבל וצדק ועמים באמונתו ילאי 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 Let's read together on 15 and 16, Psalm 97. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine. Righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land. The earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the Master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. Worshippers of idols be shamed for praising false gods. All that is deemed supreme bow before God. Zion hears of it and rejoices. The cities of Judah exult as you, Adonai, pass judgment. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Those who love Adonai hate evil. God protects the lives of the faithful, saving them from the hands of the sinful. Light is sown for the righteous, and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. And it seems very appropriate on Shabbat Hanukkah, on Rosh Chodesh, to think about justice and about a world where we see sin disappear, and we all are doing exactly what we're supposed to do. Seems like we have a little ways to go before we find ourselves there. On page 17 and 18, we'll sing together. מזמור שירו לאדוני שיר חדש כי נפלאות עשה הושיע לו ימינו עוזרו הקודש הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים לצדקתו זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל ראו כל עשי הארץ את ישועת אלוהינו הריעו לאדוני כל הארץ פיצו ורננו וזמרו זמרו לאדוני בכינור וכל זמרה בחצוצרות בקול שופר הריעו לפני המלך אדוני ירם הים ומלואו תבל ויושבה נהרות ימחאוך יחד הרים ירננו לפני אדוני קיבה לשפוט הארץ ישפוט תבל בצדק בימים במישרים ילאי ללאי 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 ילאי ללאי ללאי ילאי ללאי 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 ילאי ללאי Read together at the bottom of page 19. Blessed is your coming Shabbat. Blessed is your coming. Bring with you rest and peace, following a tumultuous week filled with so many demands. Bring the space in which, with others and alone, we can shape an infinity of dreams. Bring the hour of forgiveness in which to hear the pounding heart of another human being. Blessed is your coming Shabbat. Blessed is your Creator. Blessed is your light.
If you're able, we rise on page 21, Mizmor LeDavid. Mizmor LeDavid. David, Habu Adonai b'nelim, Habu Adonai, Kavod v'hozayah, Habu Adonai, Kevod Shemoy, Habu Adonai, Yadat Kodesh, Kol Adonai al hamayim, el hakavot hirim, Adonai al mayim rabim, Kol Adonai. Ba'koach hayay, Kol Adonai be'adar, Kol Adonai shaber arazim, Shaber Adonai et azay Lebanon, vayarkidem kemo egel Lebanon, Vesirion kemo benreimim, Kol Adonai Chotzei lavotesh, Kol Adonai Yachil midbar, Yachil Adonai mir b'kadesh, Kol Adonai oleh layalot, Vayecheso ye'arot, Uhechalo kulo omer kavod, Adonai lama mu yeshev Adonai melech leolam, Adonai oz le'amo yiten, Adonai yevarech en amo mashalom. Yai lai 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 lai, Yai lai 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 lai, Yai lai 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 lai, Yai lai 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 lai, Yai lai lai, Yai lai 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 lai. You may be seated. We turn to page 23. We'll do the first three stanzas of Lecha Dodi and then turn to 25 for the last three. Lecha lecha doni, Likra likrat kala, Pene pene Shabbat nekabela. Lecha lecha dodi, Likra likrat kala, Pene pene Shabbat nekabela. La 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 la, Lecha dodi, Likrat kala, Pene pene Shabbat nekabela. Lecha dodi, Likrat kala, Pene pene Shabbat nekabela. Mor v'zachor b'dibur echad, Ishmi'anu el ha'meyuchad, Adonai echad, U'shemo echad, V'shemo tiferet v'liti la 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 la, Lecha dodi likra likrat kala, Pnei Shabbat nekabela. Lecha lecha dodi likra likrat kala, Pnei Shabbat nekabela. Likrat Shabbat lechu v'nelcha, Ki mekor haberacha, Merosh mikedem nesucha, Sof ma'aseh b'machshavat tfila la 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 la, Lecha dodi likrat kala, Pnei Shabbat nekabela. Lecha lecha dodi likra likrat kala, Pnei Shabbat nekabela. Mikdash melech ir melucha, Kumitzei mitoch ha'chafecha, Rav lach shevet b'yemnecha bacha, Lechu yachmol alaychem la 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 la, Lecha dodi likrat likrat kala,
Pnei Shabbat nekabelah. Lecha lechanoni Likrat kala. Pnei Shabbat nekabelah. Page 25. היו למשיסה שוסייך, ורחקו כל מבלייך, שיש עלייך אלוקייך, כמסוס חתן על כלה, לה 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 לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה, ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה לה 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 לך דודי, לקראת כלה, פני שבת נקבלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עצרת בלה, גם בשמחה אופת סוחלה, תוך אמוני ים סגולה. בואי חלה, לה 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 לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת כלה, פני שבת. You may be seated. On page 27, we have the song for Shabbat. If you're at home, it's on 23. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, לזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי עשור ולנבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. לעשר דבר מעגל ומסך אדוני מעלות ותקון. ואתם ארומה למדנה כי נבך יבידוך. צדיקת אמר יפרח, כארז בלבנון יזכה, שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו אוג'נון בשיבה, דשאים ורעננים יהיו, להגיד כי ישר אדוני צורי ולא עלתו. The last of the Psalms of Kabbalat Shabbat, page 29. Adonai malachut lavesh, lavesh Adonai oti tazar, aftikon tevel batimot, nachon kisacha me'as,
מעולם אתה נשאו נהרות אדוני, נשאו נהרות כולם, יישאו נהרות תוך ים. מקולות מים רבים אדירים משברי ים. אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד. לביתך הקודש, אדוני לאורך ימים. Those who are in a time of mourning or observing a yard site, Kaddish is on page 30. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabam. Ba'alma divrach chirutei v'yamlech malchutei. B'chayachon v'yamachon v'chayei t'chol Beit Yisrael. Ba'gala v'zman kariv v'yimru Amen. Yehei shmei Rabam mevorach le'olam alamei olamaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitba'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei d'kudsha brechu. La'ela min kol berchata v'shirata, tushbechata v'nechamata, nameran b'alma v'imru Amen. Yehei shlama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. Oseh shalom b'mramav, hu yaseh shalom, aleinu v'al kol Yisrael v'imru Amen. Okay, so I have a pop quiz for a second. Does anyone recognize this word? Can you see this word? So this word is sheker, which means lies or falsehood. And then this one, emet, means truth. I'm going to come back to that. Just get you thinking for a second. So we are celebrating Shabbat, and we are celebrating Hanukkah, and we are celebrating Rosh Chodesh. And to me, it is truly a bracha, a blessing to be together and to celebrate Shabbat as a community, and especially to eat together because I like to eat. And if I'm going to meet people, it's a nice thing to do, to have a nice meal with them. So, Shabbat dinner is always good, but Hanukkah dinner, we get a little more fried in there, even better. So we turn aside from the week, we sing together, we put aside the worries, and we bring out our joy, our happiness in the absence of the stresses of the world. Now, of course, getting ready for Shabbat can be hectic, and there's always that one last thing you're trying to do before candle lighting, but we try to switch our mindset from doing to being on Shabbat, to focus on being with one another instead of trying to do all the craziness that we have to do. So Shabbat, when it overlaps with Hanukkah combines this holiday of revolt, but also of celebration, of the acknowledgement of our continued existence and the victory of the few over an overwhelming and oppressive majority. Now, and as much fun as it is to hear Christmas music from July to December, it does feel a little bit like not quite your space when you hear Christmas music all the time. So the older I get, the more I love Hanukkah. You know, when I was in rabbinical school, it's this minor holiday, it's no big deal. Now, every year I'm getting another Hanukkah inflatable, and I need another power outlet or a bigger lawn at this point. In fact, I was on the phone at one point today with 3 different potential Hanukkah inflatable companies because I have an idea for a new one. The question is, how many will I need to order to get Rebecca the one she joked about wanting? So you may all have to buy a Hanukkah inflatable next year. So as we celebrate Hanukkah, I think about that miracle, the miracle of the oil, and the miracle of light that lasts not one night but 8. But to me, the real miracle is the miracle that we're sitting here celebrating Hanukkah more than 2,000 years later, that we as Jews are here as a community. Of course, as many communities scattered all around
the world. And there are so many moments where any decision by a group of people or those around them could have made it that we would not be able to celebrate. But through choices, a little bit of being an Am Kasher Oraf, a stiff-necked and stubborn people, a little bit of might, and with the blessing of our Creator from generation to generation, L'dor v'dor, we're still here. So I want to go back to what I said over here, and in Talmud Shabbat, there's a note about these two words and the letters that make them up. If you look here, the Shin, the Kof, and the Resh, if they're sitting on the line, they have 1 foot. And even the Kof, it's got this broken foot that's going down into the ground, but ignore that part for a second. Each of them has 1 foot. So lies do not have a strong foundation, but emet, truth, when we look at each of the letters, they have 2 feet, firmly planted on the ground. When we live in a world where, through the joy of the internet, the words of Mark Twain become even more apropos that, lies have gone halfway around the world before truth has time to pull up its pants. But ultimately, I do believe that what we see in Talmud Shabbat, that truth has a firm foundation. And that with all the narishkeit, with all the nonsense that we see in the world, ultimately, I think truth comes out. And so I think about that with a holiday right now, about a holiday of resistance, a holiday about showing up, a holiday about continuing to show up and publicize that miracle, to share it again and again and again from year to year to year, and to hopefully, God willing, share truth and compassion and love, and find a time where we will see a world where all can celebrate with joy and with peace without the threat of violence or hatred. So, Hag Sameach, Chodesh Tov, Shabbat Shalom, and we'll continue. We will rise on page 39A for the evening service. Baruch et Adonai HaMorach. Baruch mevorach le'olam va'ed. Baruch Adonai HaMorach le'olam va'ed. You may be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher b'dvarim ha'rivim b'chol. Umavir yom umevi laila, umavdil ben yom uben laila, Adonai tzvaot shemo, Echai v'kayam, Tamidim l'chaleinu le'olam va'ed, Baruch atah Adonai, Baruch Shemo. Ahavat Olam, page 40. Ahavat Olam bet Yisrael Amcha ahavta Torah u'mitzvot u'kim u'mishpatim otanu limadeta Al ken Adonai Eloheinu Meshakveinu uvkumeinu Nasiach bechukecha V'nishma b'divrei Toratecha Uv'mitzvotecha Le'olam va'ed Ki hemayenu ve'orech yameinu ve'orech yameinu Uva'eb nehegei yomam v'layla Yomam v'layla
Shalom. אוהב עמו ישראל. שמע Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך, שכבך ובקומך, וקשרתם מאוד על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה משבצי אשר אלוהים מצווה. ויאמר אדוני משה לאמור, דבר אל בני ישראל. Adonai Elohim. We'll read together on 43b. You proclaimed the covenant on the seventh day. You declared it and decreed it. We listened and heard it. You loved this day we inherited, delighting in its remembrance, and began its command with the word, remember, Zachor. From the time you bestowed it, joy filled the hearts of Yeshurun, the people you redeemed, securing the cause of righteousness. You exalted Shabbat as a sign between us forever. In 6 days your world was formed. On the seventh day you rested. And on this day Israel, your people, rest. To honor your name, they sing songs of praise to the one deserving of praise. 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה ומרים ובני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה. ויאמרו כולם, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נרר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, מלכותך ראו בניך, וקיים לפני משה, זה לי אנו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר כי אדוני את יעקב, וגלו מרזק ממנו, ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. We'll read together in English on 45. Allow us, Adonai our God, to sleep peacefully. Awaken us to life, O Sovereign. Spread over us your canopy of peace. Restore us with your good counsel, and save us for the sake of your name. Shield us. Remove from us enemies, pestilence, sword, starvation, and sorrow. Remove the evil forces that surround us. Shelter us in the shadow of your wings, for you, God, watch over and deliver us. And you, God, are sovereign, merciful, and compassionate. Ensure our going and our coming for life and for peace now and forever. May you spread over us your canopy of peace. Baruch atah Adonai, who spreads the canopy of peace over us, over all the people of Israel, and over Jerusalem. So we'll rise on 46 for Vishamru and the Hatzi Kaddish, and then we will have our Shabbat evening Amidah. Now, as I reminded myself at the beginning of the service, today is both Rosh Chodesh and Shabbat and Hanukkah.
which means there are a couple extra paragraphs for the Amidah. One is quite easy because it's right there in the middle of the Amidah. That's the one for Rosh Chodesh. The one for Hanukkah, in this printing of the Siddur, they had a great idea that helps out, 357 days of the year, ish. But on the 8 days of Hanukkah, less helpful, because in the middle of the prayer, you're going to have to flip all the way to 430 to add the Al HaNisim, the paragraph for Hanukkah. So you may want to just find 430, stick your finger there, and then go back to page 46. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם בני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם וביום השביעי שבת וינפש שבת וינפש שבת וינפש ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם יתגדל ויתקדש שמר הבא אמן ועמד יברא קירותי וימליך מלכותי חייכם יומכם וחייתכם את ישראל בגלה ובזמן קריב וימרו אמן יש שמרה מברך לעולם לעלמי עלמי יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה שמי קודשתא בריחו לעילא מנקום ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירה מעלמה ממרו Amen. So we'll take time for our personal prayer for the blessing of Shabbat and Rosh Chodesh and Hanukkah.
When you finish your personal prayer, we'll turn to page 53 for Vaychulu. Vaychulu hashamayim Haaretz v'chol tzevav vayechal Elohim bayom hashvi melachto asher asa vayishbot bayom hashvi mikol melachto asher asa vayivarech Elohim et yom hashvi vayikadesh oto ki ho shabat mikol melachto asher bara Elohim lasot Baruch atah Adonai Eloheinu Melechei Avotenu Elohei Avraham Elohei Yitzchak Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel Elohei Leah Ha'el HaGadol HaGibor VeHaNorah Elyon Konei Shamayim Va'aretz Magen Avot Bidvaro Mechayim Etim B'mamaro Ha'el HaKadosh En Kamohu Meniach Ne'amu B'yom Shabbat Kadsho Ki V'ratza Le'aniach Lahem Ki V'ratza Le'aniach Lahem Lefanav Navon Ve'hira V'fachad Ve'nodel Lishmoho B'chol Yom Tamid Me'od HaBrachot Elaodot Adonai Shalom Mekadesh HaShabbat U'mvarech Shevi B'kedusha Le'amedu Shnei Oneg Zeher Lemase Bereshit. Read together at the top of 54. Our God and God of our ancestors, embrace our rest. Make us holy through your mitzvot, and let the Torah be our portion. Fill our lives with your goodness, and gladden us with your deliverance. Purify our hearts to serve you truly. Adonai, our God, lovingly and willingly grant that we inherit your holy Shabbat, that the people Israel who make your name holy may find rest on this day. Baruch atah Adonai, Mekadesh HaShabbat. Kaddish Shalem on 54. Yitzchadam Yikadashim Be'Rabah Amen. Be'aman Himrak Yerutem Yamlik Mokadim Bakayet Kolam V'Mekolam Gailu Me'Yisrael Bagadav Yizman Kari Ve'imru Ruhu Amen Yesh Me'Rabah Mevorach Olam Me'al Me'al Ma'ayit Barach Yibarak V'Shmak Vartamina Sevina Narvita Levi Talal Shven Gorisham Brichu Le'ela Min Komega Dam Shirata Tuzmagata V'Negmata Damira Me'alma V'Imru Amen Titzkabal Tzorvan Hodego Yisrael Chodam Amon Vishmaya V'Imru Amen Yesh Lamara B'Mitzmaya V'Chaim Aleinu V'Yako Yisrael V'Imru Amen Ose Shalom Imrama Yaseh Shalom Aleinu V'Yako Yisrael V'Yako Yoshvei Tevel V'Yimeru Amen. So on page 55, we'll make Kiddush for the first time. We'll do it again inside for those who are joining us for dinner. If anyone is shorter than me and would like
a little grape juice. It can be found next to the cantor. If you're taller than me, that's okay too. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, borei pri hagafen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher kiddushanu b'mitzvotav v'ratzavanu, v'shabbat kodsho mi'ahav v'ratzon himchilanu, zikaron lema'aseh bereshit, ki hu yom tehilah למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת, ואותנו קידשת, מכל העמים, ושבת קודשך, יבוא וברצון, הנחלתנו. Baruch atah Adonai mekadesh hashabbat. Amen. We'll turn the page for Aleinu. Aleinu l'shameach l'roch ha'kol, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, לא שמענו כמשפחות האדמה, שלא סבתנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נוטה שמיים ויעשה הארץ, ומושבים קרוב השמיים ממעל, ושכינתו זו בגבי מרומים. הוא אלוהינו אחד, ארץ מלכנו ארץ זולתו, כך כתוב בתורתו, וידעת היום להשבות לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת עינו. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו echad. May be seated. We remember this week Beth Diamond, Camille Flashman, Jacqueline Bush, Louis Siegel, Rabbi A.S. Kleinfeld, Sam Feivelin, Simcha Glass, Frida Ober, Gussie Val, Benjamin Braverman, Bertha Teichber, Dorothy Green, Eleanor Blanchard, Gary Applefield, Manuel Irving Fiel, Milton Liu, Theodore Perlstein, Dorothy Goldblatt, Dadi, Elisa Chayet, Fern, June Spoto, Fred Leipson, Larry Figard, Morris Marger, Renee Warner, Samuel Mallerman Green, Don Osborne, Fanny Loeb, Sonia Miller, Sylvia Klein, Gloria Abrams, Jack Jacob Drucker,
Pearl Mark, Robert Mach Diamond, Ruth Steiner, Eugene Lewis, Julius Grossman, Leo Gervey, Louis Lewis, and Philip Weisler. May their memories be a blessing. Those who are in the time of mourning or observing a yard site, page 58. Yitzgadal, Yitzkadash, Shmei Rabbah, Ba'alma, Divrach, Chirutei, V'yamlech, Malchutei, B'chayachon, V'yamechon, V'chayet, Chol, Beit Yisrael, B'gala, V'zman Kariv, Yimru, Amen. Yehei Shmei Rabbah, Mevorach, Le'olam, Olamei, Almaya. Yitbarach, V'ishtabach, V'itpa'ar, V'yitromam, V'yitnaseh, V'yitadar, V'yitaleh, V'yitalal, Shmei D'Kudsha, Brichum. La'ela min kol birchata v'shirata, tushbechata v'nachamata, damaran b'alma v'imru, Amen. Yehesh lama rabba min shemaya, v'chaim aleinu v'al kol Yisrael v'imru, Amen. Oseh shalom b'imromav, v'yaseh shalom aleinu v'al kol Yisrael, v'al kol Yisrael tevel v'imru, Amen. I will just mention that Marilyn Goldberg, she and Jack celebrated their 75th anniversary just a couple weeks ago, and she passed away this week, and her funeral will be Sunday at 11 at Chapel Hill. 11? 10? Double check the email. I think 11. 11, okay, good. We will, as I said, we're celebrating Hanukkah. Many of you are joining us for dinner. Macy, would you wave? And and Lori is over there, I think, also has a list. So if you have, had planned on joining us, just let them know, and then that way, we can see if we can squeeze anybody in who hadn't RSVP'd, but that is dependent on who's actually here. So we please RSVP in advance, and then we know we have enough food. The end of my lecture. The Men's Club will be having a guest speaker this week on December 23rd, to the chair of the Federation of Jewish Men's Clubs Committee to Combat Anti-Semitism. Tomorrow we will be celebrating the third bar mitzvah of David Zwerin in honor of his 96th birthday. And as I said, it's a joyful time because it is Shabbat and Rosh Chodesh and Hanukkah. Instead of turning too many pages, we'll conclude with Yigdal on 62. And if my face is less familiar to you, reintroduce yourself if you've been away for a bit or it's your first time. And you can also, again, introduce yourself to Macy and to Cantor. And David, wave your hand. David is our board representative for the evening, and we have our president, Eileen, is here. So introduce yourself to everybody if you don't know people. And we welcome Macy's parents for joining us from Jacksonville. Page 62. וישתבח נמצא ויינט על מציאותו אחד ואין יחיד כייחודו נעלם וגם אין סוף לאחדותו אין לו דמות הגוף ואינו גוף לא נערוך אליו קדושתו קדמון לכל דבר אשר נברא ראשון וראשית לראשיתו הינו אדון עולם וכל נוצר יורה גדולתו ומלכותו שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו בתפארתו לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו תורת אמת נתן לעמואל על יד נביאו נאמן ביתו לא קם להתפעל ולא יעביר דתו לעולמים לזולתו צופה ויודע סתרנו מביט לסוף דבר בקדמתו גומל איש חסד כמפעלו נותן לרשע רע כרשעתו ישלח יצ'מים נשיחנו לפתות נקקת ששועתו חייל ברוב חסדו ברוך עדי עד שם תהילתו מתים יחייל ברוב חסדו ברוך עדי עד
Shem Tehilato. Shabbat Shalom. Happy Hanukkah. Yeah.